Maar haakt hij voort? Mag ze wel in Rosie en Sikiroche? Wel, yn ddornod da iawn i Sir Gar heddi yma yn rhan gogleddol y cylch gyda Mr Hayden Hudson o Lanham Ddyfri yn berchenog ar Maes y Felin Rosie yn dod yn fuddigol yn y dosbarth yma i Ebolus neu Adfarch Tair Blwydd Oed. Ac Chris Bevan fyny o'r gwyr yn amlwg wrth i fod yn chwifio y garden goch o flan Maes y Felin Rosie ar ddod yn fuddigol ac wedi dangos Maes y Felin Rosie ar ei gorau. A dyna ni, rhediad hyfryd gan Chris Bevan fyny o'r gwyr wedi dangos Maes y Felin Rosie ar ei gorau yma yn y gogledd. Cofio Cymreig oedd y gystadleuedd a'r dosbarth i Ebolus neu Adfarch Tair Blwydd Oed. A llon gyfarchiadau gwresog i berchenog Maes y Felin Rosie, sef Mr Hayden Hudson o Lanham Ddyfri, gwobr i Sir Gar sy'n noddi y sioe eleni.